الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه، وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به بعد الضلالة وبصر به بعد الجهالة. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن سار على منهجهم إلى يوم الدين، وبعد. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Вай юкъ-юкъе хутбанашкахь баккхийрий авлияаш, лакхара хилла болу турпалхой буьйцуш хьабогӀуш бара. Вай Ӏумар ибн ал-Хаттаб вийцира, Ӏабдулла бин МасӀуд вийцира, имам Бухари вийцира, имам ШафиӀи вийцира. Ткъа тахана вай вийца лерина волу турпалхо, иза вийца волавалале цхьана хӀуманах ойла еза вай. Накъост бохуш йолу хӀума хӀун ду? Хьекъал долуш волу стаго шена лоцуш волу накъост доьналла долуш, яхь йолуш, майра а волуш, гӀиллакхашна ша реза а волуш, комаьршо верг харжа-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена уггаре а юххера хаьржина волу накъост мила хилла техьа? Кхин а гӀолехь хьох аьлча, АллахӀ Дала шен элчанна уггаре а юххе хаьржина волу накъост мила хилла техьа? Къуръан чохь Дала, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен накъосте элира-кх аьлла хьаста а вина волуш волу. Пайхамар шен гина ма-кхайкхинехь цхьа суьркал юха ца волуш, ийман диллина, ша ийман диллича кхачо ца еш, даӀват даржадеш, цо хьехам бина еккъа Маккан чохь 30 совнах стаго ийман диллира, ялсаманенца кхаъ баьккхина волу 10 асхьабах пхи асхьаб цо хьехар дина, даӀват дина ийман диллина ву-кх. Оцу къонахчо хьехам барца Ӏусманца, Зубайрца, ТӀалхьаца, Ӏабдуррахьманца, СаӀдца ийман диллира. Билал, Дела реза хила цунна, лай волчуьра эца а эцна, аса хьалха а витина. Иштта Ӏамир бин Фухайра, Зиннира, иттех сов лай оьцуш хьалхавуьтуш, Дела шен дуьхьа. Къуръан чохь Дала: «وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى». Оцу жоьжахатех гена воккхург ву-кх тӀех чӀогӀа Делах кхераш волу, цӀанлуш Дела шен дуьхьа сагӀина даьхни дӀалуш волу, цхьанне а декхар волуш лелош дац аса, Дела резорхьама лелош ду цо аьлла, хьастина волуш волу. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманеца кхаъ боккхучу хенахь, цӀераш йохучу хенахь дуьххьара кхаъ боккхуш, цунна цӀе йоккхуш хилларг. Иза Абу Бакр ас-Сиддикъ ву-кх, АллахӀ Дела реза хила цунна. АллахӀ Дала пайхамаршах уггар веза пайхамар а вина, элчанашна юкъахь уггар сийлахь верг а вина, кхана къематдийнахь дуьххьара гӀаттаварг волуш, цхьаллиг цхьаъ вистхила ца ваьхьучу хенахь, везан Дела, дӀаболабе хӀара болх аьлла, хьалхара шафаӀат дерг дерг Мухьаммад пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьххьара ялсамани чу гӀорг верг, оцу ялсамани чохь уггар лакхахь дарж хир дерг Мухьаммад пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна уггаре а юххехь хилларг, уггар чӀогӀа накъосталла динарг мила ву техьа? Абу Бакр ас-Сиддикъ ву-кх, Дела реза хила цунна. Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла: «Абу Бакр саййидуна», Абу Бакр вай эла а ву, «ва хайруна», вайх уггаре а гӀолехь верг ву, «ва ахьаббуна ила Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», Делан элчанна уггаре а чӀогӀа везаш верг ву. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамр ибн ал-Ӏасо хаьттича, божаршах хьуна уггар дукха везарг мила ву аьлча, Абу Бакр аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏумар, Дела реза хила цунна, Ӏумарс элира: «Абу Бакри ийман цхьана терзан тӀе а диллина, кхидӀа долчу уммати ийман вукху терзан тӀе диллича, Абу Бакри ийман толург ма дара», аьлла. Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис баха, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, божаршах уггар хьалха ийман диллинарг Абу Бакр ву хьуна. ХӀума дуьххьара дина волуш волу стаг кхидӀа цул тӀаьхьа и хӀума мел динчунна йолчул тера ял оцу стагана хила баха. Дуьххьара ийман диллина Абу Бакр хилча, кхидӀа долчу уммато мел еш йолу Ӏамалах ял Абу Бакрана а хуьлуш ю хьуна, тӀаккха баха Ибн Хьаджарс. АллахӀан бен ховрг доцуш, барам хада а луг боцуш, оццул йоккха ял ю-кх оцу Абу Бакран. ХӀунда аьлча умматан юкъе бохуш асхьабаш бу, Ӏелим нах бу, авлияаш бу, массо а бусулба стаг умматан юкъе вохуш ву, цара дӀа мел деш долчу хӀуманна хуьлуш йолу ял Абу Бакран хуьлуш ю-кх, АллахӀ Дела реза хила цунна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь керистанаха бусулба нах хьийзош, таӀзарш деш, гӀуллакх кхин а чӀагӀделла хала деллачу хенахь шен асхьабашка, шен аьтту берг кхузара дӀагӀо, хӀижрат де элира. 100 сов стаг а, зуда а Хьабаша махка дӀабахара. Массеран а цига дӀабаха аьтто а ца балара, гена мохк бара, хӀорд кеманна тӀе хайний бен вахалуш вацара цига. Цул тӀаьхьа Мединатехь болчара ийман диллина, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀват, байӀат дина, хьуна юххе дӀа а хӀуьттург бу, хьо а хьан накъостий тӀе а лоцург бу, хьуна хьалхара синош дӀа а лург ду аьлла, Мединатера наха и болх бичи, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен аьтто берг Мединате дӀагӀо аьлла. ТӀаккха Абу Бакр тӀевеара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига дӀагӀо ма аьллий пайхамар, ша дӀаваха вал Мединате аьлла. Ткъа элча хӀунда ца воьдура, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка Ӏаш ма вара элча? ХӀунда аьлча АллахӀ Дала пурба ца деллера, Делера пурба дечий бен цига дӀаваха йиш йолуш вацара иза. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакре: «Сиха ма лелахь, хӀай Абу Бакр, сайна а пурба даларе хьеша ву хьуна ша», аьлла. Абу Бакрс элира: «Ас-сухьбата, я РасулаллахӀ, цхьаьний воьдуш вуй вайша? Соьгара накъосталла хила йиш йолуш хирг дуй вайшинна гӀуллакх?» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хирг ду аьлча, Абу Бакр вилхира бах самукъадаьлла. Абу Бакра йоӀ Асмаъас аьлла-кх: «Цу дийнахь бен шена хайна ма дац, самукъадаьлча стаг велхий, эццахь шен да вилхича хайра-кх шена самукъадаьлча а велхаш хилла-кх стаг», аьлла. ТӀаккха оцу керист наха пайхамар вен кечйина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена метта Ӏела а вижийтина, Абу Бакрий пайхамар новкъа ваьлчий, керист наха кхайкхам бира: «И шиъ Мединате дӀакхачийта йиш йолуш вац шуна, дийна а, кхелхина а бен а дац и шиъ хьавалийначун хӀоранна а метта 100 эмкал лург ю шуна шаьш», аьлла. Ткъа и 100 эмкал, 200 эмкал яккха гӀерташ, ша верриге тӀаьхьаваьлла, и шиъ лаца гӀерташ боккха болх хилла цара дӀахьош. Новкъахь Абу Бакр, элча дӀавоьдуш волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀаца хьалхаваьлла воьдура Абу Бакр, цӀаца тӀаьхьахӀоттий воьдура, деллахь, кӀелхевшина хила мегар йолуш аьлла, дагадогӀий, элчан хӀума ца хилийта хьалхаваьллара ша, тӀаьхьа богӀуш берш тӀаьхьакхий мегара аьлла, тӀехьаваьлла воьдура ша бохуш, иштта элча ларош дӀавоьдуш волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Савр бохуш йолу хьехахе кхечира шиъ. Керист нах тӀаьхьакхуьйсуш хилла, цу чу дӀа а лечкъина, кхо буьйса яьккхина-кх, Абу Бакрс яьккхина, вай пайхамар яьккхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакри доьзало элчан дина долу гӀо-накъосталла. Цуьнан йоӀ Асмаъас я шен новкъа волучу хенахь тӀоьрмиг кеча а бина, дӀаберка хӀума йоцуш, шен доьрка юккъе датӀа а дина, цхьана дакъанах тӀоьрмиг дӀабиркира, важа дакъа шена тӀе дӀайиркира цо. Цу хенахь дуьйна цхьа шина доьркан да аьлла цӀе тиллинера цунна. И шен хьеха чу а волуш, Абу Бакри кӀант Ӏабдулла вогӀура буьйсанна, цу шинне йоӀ ма яхьаш, хабар дахьаш. ХӀун ду, мичахь лелаш бу и мостагӀий дӀа а дуьйцуш. Цига ван ма дацара, атта цхьаъ делахь, буьйса яра, кхераме дара, массанхьа лохуш тӀаьхьабевлла керист нах бу, яра вогӀуш дӀагохь дӀаарг долуш бу, юха вукху шинне тӀекхочург болуш бу, дукха чӀогӀа кхераме а долуш, эццахь вогӀура иза. Хьа а вогӀий, цу шинне дӀадийца дезарг дӀа а дийций, даар дӀа а лой, юха буьйсанна, ша гучувалале лецна цӀа ваха везара иза. Цунна лараш дӀайойуш, Абу Бакарс лай волчуьра хьалахӀиттина волу Ӏамир вара, цунна лараш тӀе ло уьстагӀий дӀадахайча, хьадаьркайча а лараш дӀайогӀуш. Иштта оцу уьстагӀех хьаяьлла йолу шура пайхамарна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакрана а дӀа а луш. Амма мостагӀа ван а веана, оцу хьеха юххе хьа а кхаьчна, Абу Бакарс элира: «ХӀай Делан элча, царах цхьаъ шен когаш кӀел хьажахь гучувар волуш ву-кх вай шиъ», аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ГӀайгӀане ма хилалахь, Абу Бакар, муха хета хьуна шина стеган хьал, шайшинца кхоалгӀа верг АллахӀ Дела а волуш?» Иштта долу даржа Абу Бакар воцчунна цхьанне а кхаьчна а дац. Пайхамар, Абу Бакар, вайшинна царна кхоалгӀа АллахӀ Дела а ву хьуна бохуш дерг Абу Бакар воцчунна цхьанне а кхин хила хӀума дац. Цул тӀаьхьа и шиъ цу чуьра кхо де дӀадаьлча ара а ваьлла, Мединате дӀакхаьчна. Абу Бакар Сиддикъ, Дела реза хила цунна. Цуьнан доьзал муха хилла? Макка яьккхинчул тӀаьхьа цуьнан дас тӀехь ийман диллина, да, нана, доьзал ша верриге ийман диллина хилла цунна. Кхин цхьаллиг цхьа сахьаби ца хилла иштта. Я да хилла, нана хилла, доьзалхо хилла, керист волуш, вала ца луш цхьа а сахьаби ца хилла Абу Бакр воцург. Абу Бакри дена тӀера вай Ӏабуьйлабелча, Абу Къухьафа ву цуьнан да. Абу Къухьафа бусулба хилла, цунна элча а гина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан кӀант Абу Бакар сахьаби ву, элча гина, юххера, уггар юххера накъост ву. Цуьнан кӀант Ӏабдуррахьман сахьаби ву, элчан накъост ву, элча гина цунна. Цуьнан кӀант Мухьаммад элча гина цунна. Виъ стаг ву-кх уьш, кхин цӀаллиг цкъа кху дуьнен тӀехь нисделла хӀума дац-кх иза Абу Бакран доцург, тӀе-тӀе виъанне элча гина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакр, Дела реза хила цунна, майралла уггаре а майрох верг вара иза, хӀунда аьлча уггаре а хала хила долу хӀиджрат вай элчано дина ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цига майралла эша, доьналла эша, яхь эша, воха ца вохар эша, тешаме верг веза, и деллиг хӀума а шегахь дан а долуш, шена уггаре а гӀолехь накъост хирг ву-кх аьлла, Абу Бакр Сиддикъ хаьржина-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша цомгуш хилла, ламаз дан хьалха воккхучу хенахь, кхаа дийнахь, Абу Бакр диъ-диъ аьлла а ду, Абу Бакр хьалха а волуш, ламазаш дина асхьабаш, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цомгуш волуш. Абу Бакр хьалха ваккха аьлча, Абу Бакран йоӀ Ӏаишас элира: «Даган кӀеда стаг ву-кх иза. Иза воьлхуш нахана, цо доьшург хазург дац, Ӏумар валийта аьлчи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр валийта». ТӀечевхира пайхамар: «АллахӀ, элча а, бусулба нах а Абу Бакр ваккхий бен реза хирг болуш бац-кх». Хьаьж уггар хала хилла долу Ӏамалшах ду иза, уггаре хала ахькамаш цу юкъа ду, дукха хӀуманаш ду хьаьж цӀахь лело дезаш. ИссалгӀа шарахь 300 стаг хьаьж цӀа вахийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царна хьалха а ваьлла, Абу Бакр Сиддикъ вахийтина-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнгахь Ӏилма уггаре а доккха Ӏилма долуш, пайхамар вовзар уггаре а чӀогӀа долун дела ма вахийтина цо иза. Ша дӀакхаллай пайхамар хьехам бечу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа лай ву аьлла пайхамар. АллахӀ Дала харжам беллера цуьнга: «Я дерриге а дуьне деза хьуна, я АллахӀан гергахь дерг деза хьуна, дӀа а кхелхина АллахӀан герга дӀавалехьа хьуна», аьлча, АллахӀан гергара дерг хаьржира цо аьлча, асхьабаш кхеташ ца хилла пайхамар хӀун дийца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакр Сиддикъ вилхина, корта охьа бахийтина. Йоккха воккха стага хӀун до техьа воьлхуш аьлча, тхан дай-наной ма хи хийла хьуна, хӀай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира Абу Бакарс. Абу СаӀидин Худрис баха, пайхамар вуьйцург ша хиллера, шайна юккъе уггар чӀогӀа дика ваха кхеташ верг пайхамар дуьйцучунах тӀаьхьакхуьйсург Абу Бакр Сиддикъ хиллера-кх. Ткъа элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка яьккхинчул тӀаьхьа? Массо а нахана бекхам бина ваьлла ша аьлла, шена гӀо-накъосталла дина, дин даржош, ахча делла, кхиделла, массарна а бекхам бина шуна ша. ГӀазоташкахь караяьккхина ду кхеккхи хӀонс шер, овш массарна а дӀа а елла, кхачо йина ша шена дика хьадинчунна. Бакъду Абу Бакр воцучуьнга, Абу Бакран бекхам болург бац-кх АллахӀ Дела воцучуьнга, элира-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша дӀакхаллай, маьждиг чу чуйогӀуш дукха неӀарш хилла, маьждиг гондахь цӀенош долчеран. Массо а неӀарш дӀа а къовлий, шайн цӀенош чуьра хьайогӀуш йолу, цхьа Абу Бакрин неӀ йитталаш аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀаваьлча иза паччахь хила везарна тӀе ишар деш. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нах Абу Бакр Сиддикъ шайна халифа хаьржира. Пайхамар дӀаваьлча Мединатехь, Маккахь болу бусулба нах, цхьа кӀеззиг махкашкахь боцуш болу бусулба нах, хӀинца дине баьхкина болу дукха махкашкара а нах юха а керста дине а бевлла, муртадаш бевлла. Даган кӀеда ву бохуш волу Абу Бакр Сиддикъса, вай цаьрца тӀом барг бу, юхавогӀуш верг юхавогӀу, ца вогӀуш верг юха ца вогӀучуьнга дӀавахийтарг ву, аса Абу Бакарс аьлла дац шуна, тӀом барг бу бохург ду-кх. ТӀаккха иштта къамел дичи, Ӏумарс аьлла, вай кӀезга а бу, хӀинца элча дӀакхелхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулбанийн хьал гӀелделла ду, собар де аьлча, хӀан-хӀа, яра дин ларо дезаш ду аьлла, эццехь Абу Бакарс гӀарчӀ аьлла, и шен меттиг хьа а лаьцна чекхвалар бахьана долуш, юха мел ваьлларг, дийна юьснарг бусулба дине а валийна, яра дин гал ца далийта сацийнарг Абу Бакар Сиддикъ ву, шен элча цхьанна а меттехь хилла ма вац, я гӀазотехь, я цӀахь а, я новкъахь а, цунна юххехь Абу Бакар Сиддикъ хиллий бен, Дела реза хила цунна, цо цхьанхьа гӀо аьлла иза вахийтина вацахь. Цундела элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаммо а шен накъосталла дина ма дац тӀех чӀогӀа пайданехь долуш, Абу Бакарс динчул а. Цхьаммо а шена даьхница а пайда бина ма бац, Абу Бакарс ма барий аьлла. АллахӀ Дела реза хилийла цунна. АллахӀ Дала цаьрца цхьаьна ялсамани чу вовшах тохийла вай. Вай тӀаьхьенашна а, массо а бусулбачу нахана а Абу Бакр бохуш йолу цӀе йовза езаш ю, цуьнан меттиг хӀун меттиг ю хаа дезаш ду, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггар лакхара меттиг йолуш, вовза а везаш, веза а везаш, и везар вай динах долуш хӀума дуйла а хаа дезаш ду. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. والحمد لله رب العالمين.